Manje sibale uyashada this year ke. Utshata ndiyatshata kulo nyaka lo. Qha ke ngoku andiyazi noba ndizotshata ba ngoba akukabikho mntu endimtshata. Kodwa into endiyaziyo kulo nyaka funeka nditshatile. Qha kuba ndizawutshata bana andiyazi, kodwa noba ngubani ofunayo. Umntu ofuna nje utshata nje ndikhona ukuvala loo ndawo yomtshato ngoba nam ndiyafuna utshata, qha andinayo umntu endizomtshata. Uba kungakho ke ngoku umntu ofunayo, ndizomtshata. Vele umshado wakho vele uzoba wesintu ne? Ntoni? Uzoba umshado wesintu umshado wakho. Hayi, umtshato wam uzoba ngowam nalo mntu ndimtshata, ayizuba ngumtshato wesintu. Uzoba ngowam nalo mntu ndimtshata, not omnye umntu. Ayizuba ngumtshato wesintu, izoba ngowam umtshato wam. Yho. Izoba white wedding. White nto? Izoba white wedding. A-a, ndifuna uwenza ebusuku lo mtshato. Ingxaki andizithandi iinto zasemini, ngoku xa kumhlophe kuwayithi andiyifuni loo nto leyo. Ndifuna umtshato ube sebusuku kwenza abantu kungazi bantu baninzi. Ngoku xa kusemini kumhlophe abantu baza bebaninzi, andizuwenza umtshato owayithi. Ndifuna ukwenza kumnyama kusebusuku, andifuni into enabantu abanintsi.